5000'in üzerinde hayvan. Bir ara bu arada yani ölüm arenasında gerçekten muazzam. Daha bir garipleşti her şey. Çok sıcak olanlara baktığımızda yani Roma'da da aynı şeyi yaşamayalım. Dünyanın 7 harikasından birisi. Öyle bir güneş var ki dün yağmurda kullandığımız şemsiyelerimizi şimdi gölge için kullanıyoruz. Dönüşümlü olarak gölgede Berkant'la sırayla oturuyoruz. Birimiz oturuyor, birimiz bekliyor şeklinde. Şu anda sıra bende. Şöyle kolezyumu size göstermiş bulunayım. Bekliyoruz. Çok sıcak. Şu anda Kolezyum'dayız. Dünyanın 7 harikasından birisi Roma Kolezyumu. Dünyanın en büyük amfitiyatrosu. Şöyle ki biz burada yaklaşık 2 saate kadar sıra bekledik. Aslında internetten ya da dışarıdaki tur şirketlerinden de bilet satın alabiliyorsunuz buraya giriş için. Biz öncelikle internetten almayı düşünmüştük. Çünkü internetteki bilgilerde hep diyordu ki mutlaka işte önceden biletinizi alın, en erken bir gün öncesinde biletinizi alın diye. Ve biz neredeyse 3 hafta önce falan baktığımızda bilet kalmamıştı. Yani böyle bayağı gece gezmesi falan şeklinde olan turlar var. Onlar da 700-800 kronları buluyordu kişi başı. Biz de o yüzden dedik ki hiç bu kadar pahalı bilet almaya gerek yok. Gideriz orada sıramızı bekleriz. Artık şansımıza girebilirsek gireriz. Giremezsek de ne yapalım dışarıdan izleriz diye düşünmüştük. Ve ondan sonrasında bugün buraya geldik. Bugün buraya geldiğimizde de dışarıda bir sürü kişi bizi çevirdi. Tura katılmak istemez misiniz? İşte sıra beklemeden tura katılmak istemez misiniz? Burada 2 saate yakın bekleyeceksiniz. Güneş altına bekleyeceksiniz falan diye. Ve bunların hepsi 50 euro 60 euro civarındaydı. Takdir edersiniz ki bunlar da daha pahalıydı. Çünkü biz 16 euroya buraya giriş yapabildik. Yaklaşık dediğim gibi 2 saate yakın bekledik. Güneş altında bekledik. Ve dün yağmurda kullandığımız şemsiyelerimizi bugün burada güneşten korunmak için kullandık. Dönüşümlü olarak sıraya girdik. Bir Berkant sırada durdu, ben gölgede durdum. Bir ben sırada durdum, Berkant gölgede durdu ve sonunda işte buradayız. Bu arada yapı muazzam ama öncesinde sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Milattan sonra 72-80 yıllarında İmparator Vespasianus tarafından yapılıyor ve Vespasianus o zamanlar amfiteyatronun adına kendi ailesinin adının verilmesini istiyor. O yüzden de buranın adı aslında Flavian Amfiteyatrosu. Ama daha sonra İmparator Nero'nun ölümünden sonra onun sarayının yerine de yapıldığı için
Ve dışarıda da büyük bir heykel bulunduğu için Neron zamanından kalma, halk buraya o heykelin adının verilmesini istiyor ve burasının adı Kolezyum olarak değişiyor. Alt kısımda bir arenası bulunuyor. Bu arada şu anda aşırı kalabalıklaştı. Girdiğimizden beri bu kadar değildi. Yapımız traverten kireç taşı, volkanik taşlar, kayalar ve aynı zamanda betonlardan oluşuyor. Her katta 80 tane olmak üzere toplamda 240 tane kemer bulunuyor. Oval bir yapısı var zaten. Gördüğünüz ve bildiğiniz ve benim de biraz önce söylediğim gibi. Ve önceden burada her kemer aralıklarında boşluklarda heykeller bulunuyormuş ama tabii ki şu anda günümüze bu heykeller ulaşamamış. Bir kısmı içeride sergileniyor ama tabii ki de kırık bir şekilde. Çünkü burası 4 tane büyük deprem ve birçok da yangın geçirmiş. Zaten 1900 küsur yaşında bir binadan bahsediyoruz. O yüzden de bu kadar tarihe uğraması da gayet normal tabii ki. İmparatorlar burada hem kendilerini eğlendirmek hem de Roma halkını eğlendirmek için çok acımasızca bir sürü gladyatör savaşları gerçekleştirmişler. Tabii ki burada bir tek gladyatör savaşları mı var? Hayır. Denize uzak oldukları için deniz savaşları canlandırmaları burada yapılıyormuş. İdamlar burada gerçekleştiriliyormuş. Hayvan avları burada oluyormuş. Klasik mitolojiye dayanan canlandırmalar burada gerçekleşiyormuş. Ve meşhur savaşlarını da yeniden burada canlandırmaya devam ediyorlarmış. Şu anda da Roma Katolik Kilisesi ile yakın bağlantılar içinde olduğu için Paskalya'dan önceki Cuma günleri de Papa burada Fener Alayı düzenliyor. Yani günümüzde de hala etkin kullanıldığı bazı alanlar var. Yaklaşık 100 gün ve 100 gece süren büyük bir açılışla açılmış ve 5000'in üzerinde hayvan, yüzlerce insan da buranın açılışı için resmen kurban edilmiş. Kolezyumda izleyicilerin yerleri de tabii ki de sosyal statüye göre belli oluyormuş. En üst katlarda yani sahneden en uzak olan yerlerde işçi sınıfı ve halk bulunuyormuş. Daha aşağı kısımlarda sahneye yakın olan yani arenaya yakın olan yerlerde de hem sosyal statüsü yüksek olanlar hem de imparatorlar oturuyormuş. Köleler, mahkumlar ve savaşçılar arasından seçilen gladyatörler birbirleriyle ve vahşi hayvanlarla burada kıyasıya dövüştürülürlermiş. Halkın da ateşli büyük tezahüratlarıyla birlikte bu kanlı savaşlar yüzyıllarca sürmeye devam etmiş. Milattan sonra 404'te gladyatör dövüşleri, milattan sonra 523'te de hayvan avlarının son bulmasıyla 450 yıllık Kolezyum'un kullanımı tam anlamıyla bitmiş olmuş. Ve artık şehrin eğlence merkezi olma gücünü maalesef ki kaybetmiş. Maalesef ki diyorum ama iyi ki de kaybetmiş olanlara baktığımızda yani böyle olacaksa olmaması daha iyiymiş zaten. Burası Roma'nın ölüm arenası olarak biliniyor. Burada gerçekleştirilen idamlarda ve dövüşlerde 50.000'in üzerinde köle ve 1 milyonun üzerinde de hayvan hayatını kaybetmiş olarak tahmin ediliyor. Peki buradaki hayvanlar nelermiş? Gerçekten birçok farklı hayvan kullanılmış. Genelde filmlerde böyle aslanlar, kaplanlar ön plana çıkıyor ama aslanlar, kaplanlar, jaguarlar, kurtlar, su aygırları, filler, yaban domuzları, zürafalar, ayılar, timsahlar ve sırtlanlar kullanılmış. Tabii ki de artık bu vahşi hayvanların da dışarıdan bulunması, avlanması zorlaştığı için de birazcık buraların sonuna gelinmiş. Bu arenalarda aslında bu gladyatörler hem birbirleriyle hem de bu vahşi hayvanlarla dövüştürüyorlarmış ve halk da bunları gerçekten büyük bir keyifle izliyormuş. İlginç. Hatta imparatorlar tarafından düzenlenen bazı oyunlarda bir günde bile 10.000'in üzerinde hayvanın katledildiği söyleniyor. Şimdi kendi düşüncelerime geçecek olursam burası gerçekten muazzam bir yer. Hani dünyanın 7 harikası olmayı bence kesinlikle hak ediyor. Diğer altısını görmemiş olmama rağmen. Muazzam büyüklükte bir yapı. Yani her yere baktığınızda diyorsunuz ki bunu nasıl yapabilmişler? Tabii ki aşağıyı da daha rahat görebilsek çok daha güzel olurdu. Yani oralarda da gezebilsek, aşağıda hayvanların, gladyatörlerin bekletildiği salonları da daha netçe, daha açık görebilsek çok daha güzel olurdu tabii ki ama bu kadarı bile görmeye yeter. Ama şunu söylemem gerekiyor, gerçekten çok ama çok sıcak. Yani biz Mayıs sonu gibi geldik ve bence bu zamanlarda kesinlikle gelinmemesi gerekiyormuş. Çünkü hem sıra beklerken çok zor hem de şu anda bile bu sıcakta burayı gezmek gerçekten birazcık eziyete dönüşüyor aslında. Ama yine de muhteşem bir yer. İnşallah siz de en yakın zamanda buralarda gezersiniz. Ama şimdilik gezemeyenler için ben burayı detaylıca olabildiğince çekmeye çalıştım. Bazı yerlere çok uzaktan baktığımız için çok daha yakınlaştırıp çektim. Umarım kötü kalitede değillerdir çünkü güneşten görebilmek çok mümkün olmuyor. Umarım görüntüleri beğenirsiniz. Hadi gelin o zaman şimdi yakından Kolezyum'u gezelim.
Muhteşem yapılarla Roma. Yani ölüm arenasında da şu an kendimi bu kadar özgür ve mutlu hissediyor olmam. Bu arada sizler için İtalya'ya gelmeden önce mikrofon aldık. Ses daha net çıksın diye. Çünkü artık İsveç'te son zamanlarda hem rüzgar hem girdiğimiz kalabalık yerlerdeki ses sıkıntısını görünce dedik ki Roma'da da aynı şeyi yaşamayalım. Umarım sesler güzel ve net geliyordur. Şimdi biz buraya yukarıdan baktığımızda şu tarafa yani yakından bakınca daha bir garipleşti her şey. Çünkü aşağıda aslında dövüş alanı gibi bir yer yok. Çok küçük bir dövüş alanı var. Ama onun dışında en alttaki bölmeli yer bildiğiniz sütunlarla ayrılmış, kemerlerin arasından birileri kaçsın diye yapılmış gibi. O yüzden hayvan dövüşleri acaba orada mı yapılıyordu? Yani hayvanlar salınıyordu ve onların içlerinden mi geçiyordu diye düşündük. İnşallah daha yakından görebiliriz. Görebilirsek orayı da yakından göstermek istiyorum. Şimdi hemen burayı da size buradan gösterebildiğim kadar yakından göstereceğim. Arkamda görmüş olduğunuz alan Roma Forum, Roman Forum olarak da geçiyor. Aslında internette o turlarla alabileceğiniz biletlerde ikisinin birlikte turu var. Ama biz maalesef ki tursuz geldiğimiz için de bir tek burayı tercih ettik. Büyük ihtimalle oranın da girişi ücretli. Orası da çok güzel olarak gördüm ama maalesef ki biz bu gezimizde orayı gezemeyeceğiz. Aşağıda da bu arada bizim sıramız gözüküyor. Biz sabah erken geldiğimiz için söylediğim gibi 2 saate yakın bekledik. Ama Berkan'ın okuduğu kaynaklarda genelde kapanışa yakın geldiğinizde daha az bekleyebiliyormuşsunuz. Ama o zaman da büyük ihtimalle içeride çok az zaman geçireceksiniz. Bana kalırsa da onun bir anlamı yok. Çünkü içeride gerçekten çok uzun süre vakit harcıyorsunuz. Bakmaktan kendinizi alamıyorsunuz. O yüzden daha erken gelip biraz daha uzun sırada bekleyip içeriği daha uzun gezmenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen burayı da böyle göstereyim. Şimdi de geldik namı diğer ünlü İspanyol merdivenlerine. Bu merdivenler zamanında ressamlara, şairlere çok büyük bir ilham kaynağı olmuş. Yaklaşık 300 yıldır buradalar.
Bir ara bu arada insanların buraya oturması yasaklanmıştı. Şu an sanırım yasak kalkmış. Ama bizim şu anda burada oturmak için maalesef ki vaktimiz yok. Çünkü Kolezyum'un gece halinde çok merak ediyoruz. Öncelikli olarak oraya gideceğiz. Bu arada hemen buranın önünde ünlü bir çeşme var. Onu da mutlaka çekiyor olacağım. O zaman Roma'nın Kolezyum'unun gece halinde görüşürüz. Kolezyum'u gece görmeye geldik. Hatta tam Kolezyum'un karşısında da çok güzel bir yemek yedik. Manzaramız tam olarak burasıydı. Gerçekten gündüz başka, akşam başka dedikleri yerlerden ışıklandırmayla da müthiş görünüyor. Mutlaka buraya geldiğinizde gece de görün derim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Gündüz ben videolar çekerken tabii ki bayağı bir zaman kaybediyorum. Berkant da o sıralarda ya bir gölgede oturuyor ya işte bir yerde bekliyor oluyor. Bugün beklerken Senegalli bir çocuk geldi. Berkant'la bir şeyler konuşmaya başladılar. Muhabbeti ilerlettiler. Sonra o da böyle bileklik falan satıyormuş ve bize bir bileklik hediye etti. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Filleri de ben bu arada çok severim. Uğruna da aşırı inanırım. Hediye etti. Berkant hatta para teklif etti. Parasını ödemeyi teklif etti. Kesinlikle kabul etmedi. Bu benim size hediyem dedi. Ben de söyledim, dedim dün benim doğum günümdü. Çok teşekkür ederim. Filler de dedim benim için çok uğurludur. Bunu bana uğurlu geleceğine inanıyorum dedim. Sonrasında Berkant da çevirdi. Ona da buradan tekrardan teşekkür etmiş olayım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.